Kenapa minum es bisa sebabkan batuk? Bunda sering merhatiin nggak si kecil suka gampang banget batuk tiap habis minum es? Apalagi kalau minum es kemasan warna-warni. Ternyata minum es apalagi yang ada kandungan pewarna buatannya bisa bikin tenggorokan jadi iritasi. Es yang dingin juga bisa bikin tenggorokan kaget dan sensitif, apalagi kalau tubuh lagi nggak fit. Makanya batuk bisa datang kapan aja. Buat bantu redain batuknya, Bunda cukup kasih aja madu Flybi. 2 sendok madu Flybi setelah makan bisa bantu melapisi tenggorokan si kecil yang gatal dan meredakan batuknya. Jangan tunda lama-lama, pesan sekarang ya Bun.